Ya. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita. Enda nemu nya ke ulih ngenatai ke berapa iti cherita tang aku bisi tetap becherita saga agi nadai utai ke nanggul aku ke berat amat. Nyadi pagi tu peninga ngambi kena entu mayuh agi masau peluang aku ke becherita enggau kita. Aku ka berengkah nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 32. Nyadi tusun ke 31 cherita tu deleka ka aku naka. Bala enggau Kisan udah seduai ke nemuai ngagai menua sida iya. Nyadi meda bala sida iya nyau amih mati apai indai. Depadah ke orang rumah nya mati laban ke ka ngayau rumah ajup. Enda sida tu ke balat enda nyasat nama kebuah sida nya ngayau rumah ajup laban pamai mati ngayau ke reti rumah ajup nya munsuh. Ari nya tadi bala enggau kisan lalu bisi runding ka ngemai bala sida bini din bala sida entua bala ipar ke din meh nya ka ke bisi ngayau ngagai rumah ajup. Nyadi seduai mulai ke empu dulu laban sida serumah dah nadai agi orang dekarap, nadai agi orang debai kengka sida ke bisi suba. Endang ambih mati magang lebuh maya ke ka ngalah ke rumah ajup. Enti nitih ke iya alah rumah ajup nya laban sida iya dua buah rumah deh, rumah ajup sebuah rumah aja tang laban Rumah Ajup tu engka nya bisi orang ngaum nya bisi orang nyaum. Ari nya sida nya mayuh ke mati enda datai da rumah sida dia kenu ko bangkai sida maya nya. Tang meh sida rumah Ajup sigi enda ngulih kepala sida nya maya nya nya. Laban meda nya tak kepala orang dikelala mega nadai nadai dipumpung sida iya. Iya ke putus pala penda dambi sida iya. Laban kebuah baka nya, nya ukai mati laban sida ba rumah nya aja. Nya mati laban enturun ke bisi mantu sida kiya. Kenu tu enturun ke nulung kasau tu. Iya ke datai kiya. Tang turun tu ukai nulung siku-siku sida ke ba rumah nya, ba rumah Jup enda. Nya nemu rita orang tu kena baka munsuh kasau deh. Nyadi nya ke datai kiya, nya kebuah engka nya kini kebuah nya enturun nya datai mantu rumah Jup. Haa. Nyo nama deh pulai meh Kisan enggau bala udah meh bulih ngumpul sida semenua kenu ku cherita dia meh sida iya lalu mupuk bekayuh ngagai menua diri empu. Ngagai menua sida iya meh menua apai suba ingat deh apai ku udah mati nya tuai rumah bala empu enggau tuai rumah Kisan. Tuai rumah apai Kisan, tuai rumah apai Bala enggau apai Kisan. Enda sebut sida iya ke nama. Sapa apai Bala tu? Sapa apai Kisan tu? Tang tuai rumah iya ko, tuai rumah apai Bala, tuai rumah apai Kisan nya sebut orang ditu. Nyadi maya nya sida jalai sida Damu, Munan enggau Ajuk au nya nama orang ke bisi dia kenu ko nuju nya meh. Bala enggau Kisan tu tadi. Datai dia kenu ku cherita sida tu lalu ngemai kengka sida ke bisi dia baum besedia ke utai. Nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida endang sigi ka nemu ke rumah sida ajup nya. Nya. Nya kebuah belalai tu tadi. Laban enti rumah ajup nya. Nemu tunga sida ke ka nyerang kia, tentu rumah Ajup tu bepangkung ketawak. Datai orang rumah Kibung, rumah Gelayan, nya ga enda sigi orang ke begulai pemakai enggau sida iya, enda bejauh sida nya. Ari nya sida tu ngena chara belalai kenu ko ka ngalah ke rumah Ajup. Siti-siti baka nya ke alah sida. Enda ulih alah seretai nemu sida iya. Leka kitai dulu. Sida tu ke debai kisan enggau bala ngalah ke rumah Jop. Diatu kitai nyau ngenang kasau ke ba menua iya din. Nyadi kenu ku cherita kasau ke ba menua din enda mukai-mukai kasau lalu mimpi betemu enggau enturun. Enturun nya lalu madah kasau, "Neh kasau, mupuk deh kasau pegila nuju ngagai menua Tinting Lelangai." Nyadi pejalai de kin anang irau aku empu ni enggau de. Nyadi ba Tinting Lelangai nya rumah bala bansa kita ka dalah ke orang din. Nyadi orang ke ka datai ngalah ke nya, nya nang sigi munsuh de. Iya ke udah ka nyerang kita dulu suba. Nyadi sida nya mayuh sekali tu. Ketuai sida iya nya endang bala enggau kisan. Pia deh ko enturun nya bejako enggau kasau kenu ko cherita. Au Tinting Lelangai nama menua Tinting Lelangai tu. Nyadi kenu ko cherita iya pen tekenyit ninga enturun nya madah Ketuai munsuh ka ngalahka bansa sida iya ba Tinting Langai iya nya Bala enggau Kisan. Nyadi Bala enggau Kisan tu udah ngetu, udah ngampal, udah diau ba sida iya. Kati ku iya enda nemu nya ngelala nya ne. Ari nya tadi iya kenu ku cherita tak nadai saut, nadai bejaku nama tang iya lalu dani udah orang nya madah ngasuh iya. Ngagai menua Tinting Langai laban bala kitai Iban din ka dalah kurang. Pia deh ko enturun nya nya. Dani iya pagi nya iya nyu pedih pala iya berunding kedini tunga menua tu pia deh ko. Nyadi sekali tu kenu ko cherita laban utai nya dipadah kurang ngagai iya, iya enda nemu ngemai bala sida serumah nya laban enda nemu ni pengelama iya ngagai Tinting Langai. Iya pun enda nemu dini menua nya. Kenu ko nya nyadi tak. Dani pagi nya, iya lalu madah ngagai bala sida ke bisi dia, madah empu ka bejalai nyadi rumah jaga kita nganti penat aku ke mulai kediri baru pia deka kasau nya kenu ko cherita. Nyadi nama deh sida nadai meh jaku enda nemu laban pejalai kasau tu enda madah empu mansang ngayau enda madah empu nulung orang tang madah empu ka bejalai aja. Nyadi nadai ku enggau iya ga ka ka bejalai. Sida iya menyaga rumah. Enda baka ke nadai orang bisi orang dia. Kenu ko. Nyo nama tekasau temajak ke pejalai baka nya aja. Nyadi kenu ko maya kasau nya ke bejalai tadi. Kasau te enda mukai-mukai siang hari tu. Iya bejalai meleka ari rumah tadi. Dia meh atas tepeda ke siku enturun besai besai enturun nya tepeda iya. Nyadi kenu ku cherita kasau tu asal iya enturun iya sigi enda munuh enturun laban iya tu orang ke tulung enturun enda iya enda tau munuh enturun. Uhh ari nya enda disumpit iya meda nya ke besai. Enti ka makai utai mayuh jelu bukai ke memit. Nyadi pia mega enturun nya. Tak bejalai jauh sepemeda ngetu ke enturun nya. Tang baka nya belama iya semampai nitih ke nya. Kenu ko tang iya enda nyumpit enturun nya. Angka iya ka nemu kada ne tu te ke madah kediri enggau aku pia deh ko. Nyadi pia mega maya ke tinduk malam kenu ko cherita enturun nya tak tinduk ari atas iya baka pun kayu iya tinduk bebanding kayu tu enturun nya tinduk atas kayu nya. Nadai ngachau iya ga. Selama tu enturun ti meda kitai pamai iya mesai nya ngelaban iya. Tu enda. Nyadi nyu menua tiga malam te bekenya enturun nya. Bekenya belama-lama nya baru kasau tu nemu nya meh enturun iya ke ngulu ke iya. Laban nyu debai jelu, debai antu enda berasai kasau tu tadi lalu datai ba Tinting Lelangai nya Tinting Lelangai. Nyadi datai kasau ba menua Tinting Lelangai nya kenu ku cherita. Iya enda nemu ni bagi kini ke tunga kanan ke kiba tang nya udah datai ba Tinting Langgai. Nyadi malam nya Kasau tinduk ba Tinting Langgai nya menua nya nya ke tampak agi Tinting Langgai tang meh kini ke tunga tuju datai ba tinting nya kanan ke kiba. Nyadi maya ke tinduk dia. Kenu ku cherita, iya bemimpi baru betemu enggau enturun. Iya ke enda sigi nganjung inya meh. Nya naka tu aja aku nganjung deh. Kasau. Pia deh ko enturun nya. Nyadi nurun dari tu legi tak ngili sungai nya aja ngah kiba nya. Ah nya rumah ka dalah ke munsuh. Nyadi deh lalu nganti. Ba tisi beraya rumah nya, rumah ke nombor tiga. Nyadi rumah ke nombor satu, nombor dua aaa nya enda nadai orang ngachau nya. Rumah ke nombor tiga ka dalah ke orang dik nganti ba rumah ke nombor tiga. Pia deh ko enturun nya. Enti utai bangat berat sepi dik nadai salah ga dik ngangau laban aku tu nganti naka tu. Ngambi aku nyamai ngangau ke bala ari tu enti utai enda alah. Tang enti utai agi alah deh. Uji ke dia aja meh. Pia deh ko enturun nya. Nyadi kenu ko cerita naka nya ga jaku enturun. Dani pagi iya ingat ke mimpi iya amat ngalih meh ke kiba. Nyu bejalai meh kenu ko cerita sehari hari nya sepagi pagi sehari hari selalu lemai amat tenda berasai iya bisi. Tepeda ke bekau kaki orang kin kitu enda sigi balat nyadi semak rumah tu pia deka. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita tak dep pajak ke aja. Mansa rumah keterubah orang enda meda iya. Iya meda meh rumah orang nya. Iya sigi enda ngetu dia laban ingat ke mimpi iya rumah ke tiga iti ke pasa nya baru tau nama tu endo ngetu. Nyadi pia mega datai ba rumah kedua. Iya enda ngetu. Nyadi datai ba rumah ketiga. Kenu ku cherita nya baru iya niki, iya lalu ngangau ku dia. Tu nyu beri kita jampat tu enti nitih ke nyu hari siti iya datai ba rumah tu deh. Hari ke siti nyu tampak hari hari siti deh. Uhh tu. Nyadi iya ke ngangau ku dia orang pun ngelalu ke iya. Kenu ku cherita. Terubah orang nya ngelalu ke iya ka tetusah ati orang dia dikira orang kada anak musuh pia deh ko. Tang enda patut ga tu siko aja. Nyadi sida tu ingat kita sida tu orang ke debai sida bala sida kisan nyerang rumah kasau suba deh. Aaa orang tu meh nyerang rumah sida kasau. Tang sida tu karam suba enda nyadi sida empai peda kasau sida iya. Nya. Enti sida enda karam udah sida ngelala kasau enggau kia tang laban ke karam. Nya kebuah sida tu empai ngelala kasau. Nyadi maya nya kasau lalu niki ngagai rumah sida iya. Deka ngau sida. Nyadi macam utai ke tanya berita sida iya. Kenu ko cherita. Kasau tu tadi. Lalu madah amat-amat utai ngagai sida laban sida pan nanya enda jugau ga orang sapa nama di igat ari ni menua di pia deh ko. Nyadi kasau tu amat nyebut. Nyadi iya madah nama diri empu kasau. Nyadi ninga iya nyebut diri empu kasau nya orang ke rumah jup nya ke nyau berasai takut deh. Laban ingat ke orang ke debai bala serang suba debai bala enggau kisan serang endang sigi orang nama kasau nya. Tang sekali tu kasau nyu udah ngenatai kerimpu ba rumah sida iya. Kenu ko cherita. Dini ati enda alit deh. Dini ati enda takut. Nyu gengam semengat kitai. Nya ga orang ke dia. Nyadi bisi sida ke betusi-tusi sebelah teluk kenu ko bepadah ke tu bepadah ke nya munsuh nya. Nya ke debai bala enggau kisan serang suba. Pia deh ko. Sida iya bisi bejaku ke utai munyi nya. Tang lebuh sida iya tingat apai bala enggau apai kisan bisi mati lebuh maya munsuh ka ngalahka rumah sida iya suba. Ari nya kenu ku cherita enda ga sida sampai ati ka munuh kasau kada enda iya tu ke nyerang orang ke ka munuh rumah ka. Ngalah ke rumah kitai suba pia ke bisi runding baka nya sida tu. Macham meh utai ke bechampur kitai nemu sangka diri nadai entu sebaka deh. Di nyangka lain siku nyangka lain. Ka sida ngumbai kasau tu munsuh kasau siku aja ke datai kia. Nyadi nama deh kasau nyu becherita ke semua utai ke nyadi. Utai ke ba mimpi kasau madah ke bala enggau kisan ka ngemai munsuh ari menua sida iya nyin menua bini iya nyerang kita kitu nyadi aku tu dasuh orang mantu kita kitu. Pia deh ko kasau nyebut. Ninga jaku kasau mun nya, nya baru sida bisi pechaya ke kasau tu. Angka amat dasuh orang mantu kitu. Antu kasau tu enti pia. Patut meh kitai tu suba te enda nyadi tak karam. Maya ke ka ngayau ngagai sida kasau pia deh ku sida nya. Macam ga sangka udah ninga jaku kasau nya. Patut meh bangkai apai kisan enggau apai bala bisi mati ditu. Sida nyeka ngalah ke rumah kitai. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ku cherita, kasau ngasuh sida iya enda tau enda besedia laban munsuh ke debai bala enggau kisan enda nemu ni maya ke datai. Sigi tetap datai. Nya kebuah aku tu nanyur kitu. Nyadi sida iya sama besedia. Kenu ko, enti utai tu amat bisi datai reti kasau tu enda bula. Tang enti kasau orang nya nadai datai Kasau tu ka nipu ka nundi sida iya. Kasau nya ka dibunuh sida iya. Pia deh ko nya. Nyadi anti sida iya malam keterubah nadai datai. Empai, empai datai. Nyadi malam kedua kenu ku anti sida iya, nya baru sida iya amat bisi meda orang ke datai nyau ngeliling rumah sida iya malam. Sida tu laban bejaga meda sida tu. Apu. Nya nya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita kasau endang sigi udah datai dia. Nyo nama deh maya sida ke datai dia bala ke debai kisan enggau enggau bala nya tadi kenu ko nemu nya kayang kayang nemu nya bekeni lama enda ga tak enda ati ka niki ke rumah nya tak enda ati ka nyerang rumah lama. Nyadi meda bekenya kenu ko dia meh. Bala iya ke debai seduai nya lalu nanya, Bah, ni maya kitai tu deh? Pia deka sida iya, Chukup maya tu legi tawas hari. Pia deka orang bukai. Nyadi meda baka nya, nya baru bala enggau kisan kenu ko. Lalu mansang ke rumah lalu nunu enggau ngemai bala sida nunu rumah. Tang, orang ke ba rumah laban ke udah besedia, nadai sida nya tunu ke rumah. Orang endang udah bisi bepanduk kai angat semua utai ketegal kasau tu meh nya. Kenu ko, iya meh sida ngemai sempun ngagai rumah orang nya tadi. Sempun sida tanjah orang enggau ai ari atas. Nya udah padam. Ari nya kenu ko sida tu udah nemu orang rumah nya udah nemu penatai sida iya. Nyadi kati ku enggau tak tiki bepatap nya aja nya. Nyadi nama deh kasau enda jugau kasau perlu nurun ke baruh enda kasau nganti di rumah kasau nurun ke tengah laman. Nya laban kasau dia kenu ko cherita bepantap enggau orang dia. Amat tak ngusai pengusai kasau nya. Pemayuh bala orang ke debai bala enggau kisan nya tadi nadai lama kasau ngusai ke nya. Kenu ko. Enda mayuh kasau ngusai ke nya. Nyadi nyu lama kelama mimit semimit munsuh nya tinggal. Pia mega bala orang ke ba rumah sida ajup nya. Kenu ko cherita enda mentu jugau enda bepangkung ketawak meh orang dia. Nyadi nyu ninga orang ke rumah kibung rumah gelayan kenu ko cherita ninga tawak begau ke dipangkung rumah ajup. Nyadi orang nya datai magang-magang. Nyadi datai sida nya kiya enda berasai munsuh ke debai bala enggau kisan nya udah lenyap. Nadai agi. Nyadi tinggal bala enggau kisan agi. Datai orang ke ba rumah ari rumah Gelayan enggau rumah Kibong meda bala enggau kisan bisi dia. Enda ati bepantap ngelaban nya. Kebuah enda ati bepantap nya dikelala deh. Nya baka ni ka ngelaban nya. Tang kati ku enggau orang ke ba rumah Ajup nya. Majak agi ka bepantap enggau seduai. Tang meh dua iko nya amat bulu umbas iya enda entu ulih laban sida sengapa. Kenu ko cherita, meda baka nya kasau lalu ngasuh bala ke bukai nyurut diri ngelak ke iya ngelaban dua iko nya pia deh ku kasau. Alit nal ati orang ke ba rumah Gelayan enggau rumah Kibong meda orang ke ba rumah Ajup. Tak enda ngelaban kasau lebuh maya kasau ke. Ka bepantap ngelaban bala enggau Kisan. Laban orang ke rumah Gelayan enggau rumah Kibong enda ngelala Kasau deh. Nyadi ke dikelala sida bala enggau Kisan nya ke laban nama sida bukai te enda nulung bala enggau Kisan ngelaban orang nya. Pia deh ko. Nyadi kati ka ngelaban Kasau nya datai nulung sida kitu. Nyadi nyu lama kelama kenu ku cherita bala enggau Kisan pan lalu rebah. Laban kasau. Nadai manyung kasau. Kenu ko cherita. Nyadi meda nya rebah nya meh sida gelayan sida kibung. Kenu ko alu ngering diri mati bala kitai dikelila kita pia deh ko orang ke ari rumah gelayan enggau rumah kibung laban kena nemu ulu ili datai ka ngesah sida jup kia nya. Tang meda orang kena dikelala tang laban orang ke dikelala kati ku enda deh. Nya munsuh meh nya kumbai sida munsuh kasau nya sida lalu masak ngagai kasau ke kenu ko nama kita ngelak ke munuh bala enggau kisan. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita sida tu tadi nya udah bediding duko sida ukai nya jampat jari sida ke mansang kia rebah bala enggau kisan nya tadi sida lalu kechit ngagai kasau lalu ka ngelaban kasau. Nyo kasau laban kena nyilat ngan sida nya kenu ko. Lalu kena meh sebelah belakang, sebelah rekung, sebelah pegu kasau, sebelah lengan empa pemayuh sida iya. Nya baru orang ke ba rumah Job lalu madah, Umbas nya. Anang kita ngelaban nya. Ukai munsuh nya. Nya orang ke nulung kita kami. Pia deh ko tuai rumah Job. Nya munsuh aku udah rebah nya. Nya baru sida ngetu. Nyadi sida kesal ati tadi. Laban duko sida iya sangkuh sida iya nyu bediding aja udah ngena tudah kasau dikira mati deh. Tang sekali sida meda duko sida tak nadai nadai geledi kasau laban duko sida nya. Nya bekeni ku ka mati. Nyadi sida pan alit ati sapa meh mensia tu. Au tu orang ke enda dikelala. Ngelaban orang ke dikelala kitai, kumbai sida orang ke nulung ga. Pia deh ko. Nyadi udah sida ngetu, nya baru orang rumah Ajup lalu bejaku ngagai rumah Gelayan enggau rumah Kibung. Nyadi kita enggai enda nemu. Tu kedua kali bala orang ke rumah apai bala enggau rumah apai Kisan udah datai kitu. Keterubah suba kami enda madah kita laban nya meda nya tau bala kita Iban empu datai kitu ka ngalah kami. Nyadi dipelalai kami utai nya ke nyadi. Sida iya pen punas meh ke nyerang kitu. Nasib angka nya bisi orang bukai nulung kada enda kasau bala kasau tu ke datai kitu nulung kami. Pia deh ko. Sida iya. Enti ne pia nadai orang nulung kami tu udah mati enda temu kita suba. Nyadi nasib meh nya. Nyadi penatai sida Kisan enggau bala iya tu ngemai orang kitu baru pen ari kasau tu kami nemu. Enti ne pia udah ga rumah kami tu tunu sida iya. Enti nadai kasau datai kitu. Nyadi kasau tu. Tu meh orang ke debai bala enggau kisan serang kitai suba. Nasib kitai karam maya nya. Enti kitai enda karam, tentu kitai mati magang laban sida kasau tu suba. Enti kita enda ingat, kasau tu meh ke orang ke. Debai bala enggau kisan suba bunuh kitai. Dini nya lah laban eh. Nya kita ga meda. Pia deh ko orang rumah Jom. Kenu ko cherita nya. Ooh nama deh meda baka nya nya baru orang rumah Gelayan enggau rumah Kibong tadi nyau beterima kasih minta ampun laban ke udah mantap udah numbuk enggau sangkuh tang nasib ngai telih. Nyadi sida iya pan nyu macham meh jaku ngagai kasau deh nya. Nasib mede datai kitu nemu utai ke beketu. Pia deh ko nya nyadi ukai nasib tu. Aku endang sigi dep pesan orang dasuh datai kitu nulung kita laban bisi utai kena manah ka ngachau ka nyerang rumah kita. Enti nadai antu jelu ke nulung aku enda meh ku nemu. Nyadi antu jelu nya ke ngemai aku kitu. Nyadi ngaram ke perau kita maya nya sigi bala antu jelu ke nulung aku nya laban enggai meda kita tusah. Enti kita enggau kin kita tusah meh. Pia deh ko nya kebuah perau kita dekaram ke iya. Pia ko kasau. Nyadi kenu ko cherita sida iya nya tadi nyu nemu. Kasau tu meh ukai munsuh, tasip sida enda nyadi nyerang ke suba. Nyadi menua sida nya udah nyamai, kenu ku cherita sida iya lalu bisi endar ati ka ngemai kasau begulai dia, tang kasau enggai ninggal ke menua nyin, nyin menua baru deh. Kenu ku cherita. Taja pa iya din bekampi enggau munsuh, tang enti dudi hari pegila lusa iya ulih ngetan ke menua nya nyadi menua nya tau dempu sida iya. Pia deka nyadi kasau lalu madah ke dempu ka mulai kediri tang pemulai iya nya enda temu ni semaya datai ko laban mansang suba bisi orang nganjung. Nyadi pulai tu kira tak ni ku iya aja. Kenu ku cherita maya nya orang ke ba rumah Gelayan, rumah Kibung enggau rumah Jup nangguh ke pemulai kasau. Laban sida dia bisi ka enggau ga, ka enggau ngagai kasau. Laban dulu suba lebuh ke debai bala enggau kisan ngayau kin, sida iya enda datai ba rumah kasau, enda meda pendiau kasau laban ke nyau karam. Nemansa pendai kasau aja suba nya. Nyadi kenu ko sida ka enggau kasau nya. Nyadi nama deh ditangguh pemulai kasau. Cerita kitai umbas meh tangguh ga tu mekang enda au. Nyadi peninga au cerita kasau ba tusun ke 32 leka ka aku ditu. Tusun ke 33 nemu kasau tu bisi munsuh agi udah tu nemu nadai nyadi ba tusun ke 33 kitai nemu nyadi sekali tu meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai aku dia. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.